Witam was moi drodzy bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest Overwatch i nie gramy dla niego, nie gramy dla niego, nie gramy w niego dlatego, że ja go kupiłem, bo jest grą drogą, ale dlatego, że do 9 maja mamy możliwość grania sobie w niego za darmo, także nie wiem czy ten film jeszcze będzie opublikowany, dzisiaj mamy który? 8? To chyba już się nie załapiecie, no ale może, w każdym razie popykamy sobie, będzie jeszcze ze mną dwóch twórców YouTube'owych, również wschodzące gwiazdy, Recek i MDek, także no co, no to tyle, to ja już wracam do nich, gdzie tu mam te klawisze, no ja już jakby co nagrywam, także witam was ponownie. A cześć Mikołaj. No witamy serdecznie. No i co ja mogę powiedzieć, czy my już zaczynamy grę? No w sumie już mogę odpalać. To odpalaj, no i co, ja chciałem powiedzieć, że z tego co, znaczy no grałem wczoraj tam może z 2 godziny, to wygląda mi to trochę jak płatny Team Fortress. No tak, zgadzam się. Tylko trochę inny. Znaczy, fajne, grało się przyjemnie, ale mam takie wrażenie, że to tak przyjemnie by się grało na 3 godziny, a ta gra ile kosztuje? Chyba 160 zł na G2A, no właśnie. a tak normalnie pewnie w Battle.necie pewnie gdzieś około 260. O, a propos G2A, to serdecznie zapraszam na G2A, 3% taniej z kodem Pieron, ale jakbym miał za tą grę dać 160 zł, to chyba bym nie dał, nie wiem. Ja też bym nie dał. Znaczy na pewno jakbym... Trzeba mieć ekipę do grania w to, bo jakbym nie miał z kim grać, to już w ogóle nie ma opcji, bo to tak, żeby samemu i ten to się trochę nie nadaje według mnie. No bo Tak jakby jak nie Team patrzeć, to, Fortress. to Overwatch jest bardzo mocno nastawiony teraz na współpracę. No dokładnie. Dobra, ja będę grał, nie wiem kim w sumie. Ja póki co chyba moją ulubioną postacią, Farą. A, to ja sobie wezmę żniwiarza. Wygląda jak Deadpool trochę w kapturze. A MDek kim tam grasz? Ja szczerze powiedziawszy tak się zastanawiam, chyba sobie wezmę Hanzo, bo mam do niego skina, wylosowałem sobie to, a będę świecił. Dobra. Że jestem bogaty. No do Fary Ale w sumie też mam skin, bohatera- ale z drugiej strony sobie kupiłem za walutę. Muszę to teraz ściszyć. A to A nie, to tu się to kupuje coś za walutę? Tak, za grą walutę. Wszystko zresztą. Ale to jest jakieś pay to win, czy... Nie, To jakieś nie, tylko- tylko nie, skórki wygląd. takie Aha. ten Nie estetyczne no, dodatki. tak to jeszcze spoko, nie? Ale no, dobrze, że nie wiecie. No, a tak w ogóle możemy teraz już offen poruszyć ten temat, a coacha i trenera personalnego. Zastanawialiśmy się tutaj, czy coach i trener personalny to jest to samo, bo ja poszedłem z teorią, że trener personalny to jest po prostu po polsku, znaczy to jest polska wersja coacha, a MDek twierdzi, że coach, a trener personalny to jest co innego, bo na siłowni też możemy mieć trenera personalnego. No tak, dokładnie. No niby No tak. i Znaczy, nie wiemy, no. Tak ja mają. jestem zdania oczywiście, że... co ja mogę powiedzieć? Moim zdaniem to się Zabiłem różni jakoś, chyba że inaczej. Jeżeli chodzi o kształcenie, no nie? No, O kształcenie, to może to jest na takiej zasadzie, że kształcić się możesz na trenera personalnego na siłowni, albo takiego, wiesz, nie wiem, emocjonalnego, albo coś Aha. takiego. no bo ci coache i te, czy tam, no nie wiem teraz czy dobrze mówię, czy coache, czy trenerzy personalni, tacy, którzy tam, no to są tam ludzie, którzy jakieś, Jezus, to jest takie, mi się wydaje, że to są takie pierdoły, że oni tam człowiekowi mówią, jakie ma mocne strony, a słabe i co powinien w życiu robić, żeby było dobrze, nie? To jest coś takiego. No, Mniej dokładnie. więcej. No to, Wiesz, to Są nie brzmi ludzie, są dobrze. ludzie, którzy na przykład, wiesz, to gdzieś tam się zagubili, tak? I nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem, nie umieją się odnaleźć i tak dalej. I potrzebują osoby, która ich tak jakby pomoże słownie, tak? Powie im, kurczę, słuchaj, ty powinieneś być tym i tym, bo widzę w tobie potencjał, tak? Po prostu Aha. pokaże mi ścieżkę. No, pokaż i No. wskazuje na blat. Dobra, tylko teraz jest taka sprawa, że do takiego trenera personalnego czy tam tego coacha trzeba by było mieć no zaufanie, nie? No Ale to jest tam dokładnie. człowiek, co ci podpowiada no w ważnych sprawach. No i Może właśnie to ja... taki ktoś pierwszy z brzegu, bo jeszcze pogorszy sprawę. O właśnie, ja tutaj właśnie widzę, to jest trochę jak z psychologiem, że jak no źle trafisz, to namiesza ci tak we łbie, no że ci zrobi kisiel z mózgu i to ci może bardzo, bardzo życie spaskudzić. No i dlatego no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No, wydaje mi się, że ludzie, którzy się tak jakby godzą na taki coaching, zdają sobie sprawę z tego, że no to co on powie to nie będzie na przykład, nie wiem,
jakieś najświętsze słowo, że to jak on tak powie, to tak będzie. Mi się wydaje, że ci coache tak jakby mają na uwadze to i im to pewnie mówią, że no słuchaj, jest taka, a nie inna sytuacja, mogę ci pomóc, ale niekoniecznie tak musi być, no nie? Z drugiej strony oni za to biorą pieniądze, nie? No tak. Nie wiem, czy ciężkie pieniądze, bo nie mam rozeznania, ale no... Płacisz, to oczekujesz usługi, nie? Profesjonalnej. No tak. Także- Jakby porównywać na przykład taki coaching Mateusza Grzesiaka, tak? To jego No. na przykład takie spotkania z nim i tak dalej gdzieś około chyba 4 czy 5 tysięcy kosztują, nie? Ale no to jest strasznie dużo. No to jest dużo, To tylko są że... dwie pensje, No, mniej więcej, W wielu także wypadkach no... to jest sporo pensji właśnie. No nie, tak, no nie. No. Tylko to jest na takiej zasadzie, że akurat z Mateuszem Grzesiakiem jest tak, że on ma to do siebie, że on faktycznie wspomaga i jak na przykład, bo on tam firmy wspomaga, no nie? No. Na przykład nie pomagają i tak dalej, znaczy jak im coś tam nie idzie i tak dalej, No, to rozumiem. on wskazuje im takie profesjonalne rady, jak na przykład zwiększyć... No dobra, ale tam to jest całkiem siłę. co innego, bo on tu po No prostu tak. musi być jakimś profesjonalistą od marketingu Zgadza się. i być w tej dziedzinie danej, no mieć wiedzę po prostu, nie? To dobra, takie doradzanie firmom i tak dalej to jest całkiem co innego, a ja tu raczej myślałem o czymś takim, no właśnie o tych ludziach. Dla ludzi. To może to jest właśnie ten trener personalny, nie? Bo to jest to słowo. No. Personalny, że właśnie, że on ci, no tak jak mówiłeś wcześniej, do ludzi tam, co nie wiedzą za bardzo, co ze sobą zrobić. Tak, że się Także zagubili to gdzieś jest co i- innego, nie? A tam wskazywanie firmie, co robić, żeby tam zwiększyć przychody, obroty i tak dalej, no to nie, no to jest całkiem co innego. No to jest akurat w porządku, no ale wiadomo, że też dużo się wiąże z tym, jak dana osoba dysponuje na przykład swoją firmą, tak? Może on też ma swoje problemy, albo sam ze sobą problemy i nie potrafi, nie wiem, No klienta tak, wiadomo. tam jakoś zainteresować swoimi produktami i tak dalej. No to jest wszystko. To nie, to tak, to spoko. Bo, no to na przykład, patrząc nawet na YouTube'a są takie, jakby to nazwać, jakieś organizacje, portale, nie? Które tak jakby pomagają w rozwojowi twojego kanału. Ty No tak, kiedyś tak, mi tak. chyba pisałeś nawet, że dostałeś Tak. kontakt do czegoś takiego. Ja w ogóle wcześniej, przed tym jak ty mi o tym powiedziałeś, nigdy w ogóle nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. I tam nawet była taka strona, która się chwaliła niby, że oni tam współpracowali z polskim pingwinem i tak dalej. Ja w ogóle byłem No. zdziwiony, nie? Ale... Wow. to Było coś tak, nowego. faktycznie. No, tak, ale że no... reklamę ci dają No, też, dokładnie. Nie wiem dokładnie w sumie jakby to miało działać. Że oni ci tam zapewnią jakieś deale i w ogóle, że zainteresują reklamodawców twoją osobą, no to tak, do mnie to się wydaje jakieś takie grubymi nićmi szyte wszystko. Ale ja Możliwe, jestem, może to jest takie troszkę naciągane. ja jestem sceptyczny jak chodzi w ogóle o takie, bo to mi się od razu jakoś tak, nie wiem, ja nie mówię, że to tak działa, ale mi się to kojarzy z jakimś kupowaniem subów, viewbotami i tego typu rzeczami, Może nie, tak że... być. No tak może całkiem tak być. możliwe, Z- no. a Nie wiadomo, i że- co oni mogą. A mi No. osobiście mi osobiście to się trochę podejrzane wydaje, no bo przede wszystkim tak po prostu, tak stwierdzą, że pomogą na przykład komuś tam, ale no nie, mi się to jakoś coś wydaje bardziej na zasadzie, że to będzie coś na zasadzie coś za coś, że No płacisz im normalnie pieniądze. No tak, pewnie No jakiś tak, to tam jest wiadomo, ale abonament pewnie- miesięczny albo coś. to pewnie będzie nie tylko to, że nie tylko to się będzie ograniczało do pieniędzy, tylko na przykład nie wiem, tylko na przykład że na zasadzie, że będą ci trochę wpływali na kanał, co nagrywać i albo jak Aha, powinieneś że takie. nagrywać No to nagrania. wiesz co, takimi rzeczami, o takie rzeczy akurat możesz się do swojej sieci partnerskiej zwrócić. I oni ci podadzą wszystko, mają wgląd w takie statystyki nawet, znaczy no na YouTubie i tak masz wgląd we wszystko, ale wiesz, takimi rzeczami typu co najlepiej nagrywać, co się najlepiej ogląda, co może zwiększyć zasięgi i tak dalej, no to tu bez problemu się zwracasz do sieci partnerskiej. Także właśnie o to chodzi, że jak chodzi o współpracę z takim, nie wiem jakby to nazwać, coachem YouTube'owym, no to wiesz, jak płacisz pieniądze, to ja bym chciał dokładnie wiedzieć, co oni mi mogą zaoferować, nie? I jak to realnie może działać.
Bo do mnie to jest jakaś taka trochę czarna magia, no, że zainteresują, że ściągną ci reklamodawców na twój kanał. No jak, niby jak, no, jak oni to chcą zrobić, nie? Nie no, ja to bardziej, miałem już bardziej na myśli takie coś na zasadzie, że po prostu niby wymuszali na tobie nagrywanie jakichś konkretnych rzeczy. A jak nie, to Aha, no, sorry, ale to- rozstajemy się i koniec współpracy. To nie, to już kompletnie takie coś odpada. Znaczy, ja bym ani nie korzystał z czegoś takiego, ani z coachów, trenerów personalnych, nawet jakbym był bardzo zagubiony, a chyba nie jestem, no nie wiem. To ja jakoś tak, no nie wiem, no nie wiem co wy o tym myślicie, ale Nie ja no, to ogólnie tak nie są mam. różne opcje, bo taki coach może no serio O, pomóc. czekaj, mój highlight. Ciekawe co zrobiłem, bo nie wiem. Puściłeś ulta. O, Ale nie mam tu pojęcia co zabiłem się stało. fajnie gościa. W sumie to jest taki LOL albo Dota, tylko że FPS, nie? Tak, No Tak trochę teraz tak. dochodzę do wniosku w sumie. Bo to jest chyba pierwszy w ogóle FPS od Blizzarda, jak się nie mylę. No dokładnie, No to jest tak, pierwszy tak. FPS od Blizzarda. No. To by było fajne, jakby było darmowe. Ja też, tak, ja ale właśnie czyli też możemy byłem ten- tego zdania, że gdyby Overwatch był darmowy, to nawet i w sumie to tak samo jakby z Hearthstone'em mi się wydaje by wzrosło. Tak, No dokładnie. By kupywali skiny. jakieś Kurde, ja tam, byłem taki, teksty, że tam zacząłem grać i no tam no nie umiem za bardzo, ale to jest fajne, bo to sobie Hearthstone jest taki, że sobie odpalasz, nie, i coś tu sobie robisz, a tu sobie pykasz. No nie mówię już tak jak jesteś hardkorowcem, nie, że tam turnieje jak Bonkol i tak dalej, to tak bardziej profesjonalnie to nie, ale ja to sobie gram w takiej formie właśnie, że gdzieś tam sobie tu coś sobie robię, na drugim monitorze sobie pykam, nie? No i fajnie, że to jest za darmo. Znaczy, możesz tam wiadomo sobie pakiety kupować za pieniądze i tak dalej, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby bez żadnego płacenia też sobie pykać, nie? Pewnie. Hearthstone to jest ogólnie taki, żeby sobie tak luźno popykać. Chociaż z drugiej strony mnie to strasznie wkurza, że żeby cokolwiek ugrać, to potrzebujesz naprawdę dobrych kart, albo po prostu musisz stracić naprawdę dużo czasu, żeby mieć jakieś konkretniejsze zestawy. Ale teraz Recek, no muszę cię zagiąć z tego powodu, że dali nowe tryby, czyli tryb Wild i tryb standardowy. W standardowym możesz używać tylko i wyłącznie karty sprzed chyba tam 2 lat. Także nawet jako nowy gracz masz jakąś tam szansę, prawda? No wiadomo, że jak będziesz tam chciał mieć 10. rangę, czy tam troszkę większą. No to wiadomo, trzeba będzie mieć No to- naprawdę dobre karty, ale No tak. mnie w Hearthstone naprawdę to wkurzało bardzo mocno, że mogłem wygrać co najwyżej 1 na 20 meczy, bo ktoś miał po prostu lepsze karty niż ja. I ja po prostu nic nie Tak, mogłem no. ugrać. Z jednej strony jest to takie troszkę uciążliwe dla nowych graczy, w szczególności. Bo jak już ktoś tam grał kiedyś i tam udało mu się zdobyć ileś tam tych legendarnych kart jeszcze. Właśnie najgorsze w Hearthstone jest to, że oni wymagają kupna dodatku, żeby dostać jakieś No, karty. to Bo tak, jak nie to kupisz, jest to niefajne. nie dostaniesz. To jest bardzo niefajne. To mi się bardzo nie podoba w tym momencie. I odechciało mi się grać w Hearthstone'a, tak szczerze. O Jezu. A ja się tu A w sumie fajne tak teraz miałem rozglądam karty. po terenie i jakoś nie widzę jakichś, nie na tych automatach, tych innych produkcji Blizzarda. W sumie fajny Bayer tu by był. To jest w ogóle coś a la Metal Slug takiego leci na jednym. No, dokładnie. Aha, dobra, że to są ze StarCrafta czołgi, nie? I ze StarCrafta ten A Marine. widzicie to? Fighters O. of the Storm. O, Fighters of the O! Storm. Czyli jednak coś jest. No jest. Tylko, A że to przepraszam, zwracam honor. w oryginale jest tam Heroes chyba, no nie? No bo tak. te w ogóle gry od Blizzarda, one są wszystkie jakoś tak połączone, nie? Na przykład kupując preordera Overwatcha można było dostać Postać do skina do... No, albo skina... Znaczy rewers do kart do Hearthstone'a, nie? Tak, dokładnie. No. I tam wiele nawet do StarCrafta coś dostajesz. No wszystko to jest, do WoWa. jakoś ściśle połączone, nie? No te gry od Blizzarda są takie specyficzne. Dość. Zgadza I się, StarCraft i to... Oni wszystko mniej więcej łączą w każdej grze, tak żeby miało to jakieś powiązanie. Jeszcze tylko czekam na od Blizzarda bijatykę. No, Albo to, ścigałkę. ale to by Bijatyka by była dobra z postaciami No. z tych, Zgadza się. z gier. Tak. To by było dobre. Coś a la Mortal Kombat takiego, nie? To by mogło być. Mortal Kombat, Tekken, Street Fighter i tego No, typu no, no, sprawy. no, no. To by było w sumie dobre, tylko pytanie, czy się Blizzard na to zdecyduje i kiedy? A ja myślę, że no jak się zdecydowali zrobić FPS-a, to myślę, że może i Z jednej kiedyś strony pójdą FPS, a w z drugiej stronę. zupełnie nowy uniwersum też przy okazji mamy. No tak, dokładnie.
I powiem wam szczerze zupełnie, to w sumie jest to pierwsza gra Blizzarda, która mi naprawdę pasuje. Nie no, ogólnie to jest tak, że... Mi ogólnie gry Blizzarda to tam podchodzą, ogólnie mi się podobają, ale jakoś tak niespecjalnie na jakieś dłuższe posiedzenia, żeby tak sobie dłużej pograć. Coś taki Overwatch. Ja pykałem znaczy od Blizzarda, to ja co? Ja grałem w StarCrafta w tego darmowego triala trochę, ale nigdy żadnego StarCrafta nie kupiłem. Grałem w Heroes of the... Mi się zawsze mylą tytuły. Heroes of the Storm, tak. Bo to taki LOL dla słabszych. Tak. No Nie? tak, bo tam, Dla Tak, mniej no. doświadczonych. No tam powiedzmy. niepotrzebne ci są itemy, żebyś dobrze Tak, grał, tak, tak. nie? I to mi się tak całkiem podobało, ale nie wiem, jakoś tak pograłem w to tam parę godzin i mi się znudziło. No i teraz sobie pykam w Hearthstone'a i to całkiem przyjemnie tak. A World Do of relaksu. Warcraft? Nie, w ogóle, nigdy. Nie? Nic, no. To Powiem nie. ci, że jest ciekawa gra, tylko że no... Abonament. jednak ten abonament i tak dalej z tym wszystkim to jest takie troszkę... Na MMO trzeba mieć czas, tyle. Tak, tyle, tak, to tyle. prawda, to prawda. Nie, ja w Na ogóle MMO MMO trzeba mieć jakiekolwiek, nie, to w ogóle nie moja bajka. Zresztą RPG w ogóle to jest jakoś nie bardzo. Z RPGów to co? Wiedźmin, Mass Skyrim, Effect, Skyrim, no. No i to tyle. Deus Ex może jeszcze ewentualnie. No, Deus Ex to taki RPG, no, jakby, no taki... No nie, no Taki nie, trochę no, nie, action no nie dałoby, no nie można na przykład porównać Deus Exa do Gotika, powiedzmy, nie? No nie. No taka połączenie gry akcji z RPG-iem, no. Nie można powiedzieć w sumie, że z elementami RPG, no bo tam tego jest dużo, nie? No to jest bardzo dużo, no można powiedzieć, że prawie pełnokrwiste No to powiedzmy, że RPG. Ale nie taki hardkorowy mocno, nie? No, no, bo jednak ale- jest to trochę nastawienie na akcję. Tak. Mi się to w ogóle bardzo podobało, bo ja na przykład w pierwszego Deus Exa grałem trochę tam lata temu, ale jakoś mnie nie wciągło, a tego Human Revolution to kurde przeszedłem na jednym ciągu w sumie. Bardzo mi się podobał i potem ten dodatek też, już tam nie pamiętam jak on się nazywał. The Missing Link. Tak, na tym statku. I kurde bardzo mi się to podobało. Także myślę, że jaki tam podtytuł ma ten nowy? Mankind Divided. O, no, że to wygląda tak w sumie jak Human Revolution, tylko grafik z o wiele lepszą grafiką, no i bardziej rozbudowane. Także myślę, że będzie się dało pograć. Najważniejsze, żeby fabuła w tym Deusie była dobra. No. Bo jednak co ta Human powiecie? Revolution to zrobiła na mnie wrażenie. No. A co powiecie na temat premier, że tak powiem, nie może maja, ale generalnie nie tego Mafia roku. 3. No, to już wiem, bo tam już No mnie Mafia w ogóle praktycznie nie interesuje. Ja z takich najbliższych to sobie najprawdopodobniej Duma kupię. Bo opinie są różne, ale ja grałem w betę, chociaż no multi do Duma to nie jest jak wiadomo najważniejsza rzecz. Ale grałem w tą betę multi Nie, i był to kurde... przede wszystkim singiel. No, ale grałem w tą betę multi i bardzo mi się to podobało. No, taki staroszkolny całkiem taki shooter, nie? Z power-upami, apteczkami, pancerzami i zapowiada się... A studio, które zrobiło przecież Wolfensteina The New Order i The Old Blood, no gry według mnie genialne, bardzo mi się podobały. Także Wiesz co? myślę, że i tego nie Tylko, zepsują. że z Wolfenem jest chyba taki problem, że Bethesda się tym bezpośrednio nie zajmowała, tylko Machine Games. A Duma już właśnie robi ten Bethesda sama w sobie. A to kurde... A to nie wiem, to by trzeba było sprawdzić. Bo nie wiem. A nie No to wiem, była czy chyba słyszeliście ten. może o Dishonored 2? No ale ja jedynki nie grałem nigdy. Grałeś Znaczy- w jedynkę? Znaczy, no grałem, ale nigdy na przykład no, nie przeszedłem ani jakoś tam, no jakoś dłużej nigdy nie miałem okazji. A mnie nigdy No do wiem. steampunku nie ciągnęło. Nie, No, ale znaczy- ja powiem wam, klimacik tam w tej grze jest super. Mnie to jakoś nie wiem może czemu ja jest minęło. skradanki, o tak, to może dlatego. A ja właśnie nie za fes, ja ani nigdy w FIFA na przykład też nie grałem za bardzo. Ani w tego nowego, ani w te starsze. Nie wiem, jakoś tak. Nie moje Że klimaty. Nie bardzo. No jakoś nie. Chociaż nie, Wiadomo, wszystko to dla bym ludzi. skłamał, bo ze skradanek bardzo lubię serię Splinter Cell. To we wszystkie części grałem. A, no tak. To ja chyba Splinter grałem Cell tylko- bardzo lubię. Ja chyba grałem tylko w Conviction, tak? Dobrze mówię? Tak. Conviction? To Conviction chyba jest najnowszy. Prawdopodobnie. No, No ja bardzo nie mi się powiem, też nie grałem podobał. jakoś To było takie specjalnie. trochę co innego, ale
ale bardzo mi się Splinter Cell zawsze podobały. Zawsze mnie zastanawiało, jak to jest, że mu się te 3 diody świecą, nikt tego nie widzi. W ciemności. To zgadza się. To jest prawie jak ten, pancerz A na nie pół jest- ciała, ale chroni absolutnie. Tak. Splinter Cell czasem nie jest najnowszy Blacklist? A może Blacklist faktycznie. Tak, Blacklist No, jest to, najnowszy, a bo Conviction jest przedostatnie. Tak, dokładnie. To tak jest. Bo Nie, właśnie no, jeśli tam ja coś mi chodzi się o skradanie, to przypominało. ja wolę gry, gdzie skradanie jest tylko opcją, a nie jest koniecznością. Aha. Bo jakoś nigdy nie jestem Rozumiem. fanem właśnie takiego skradania się. A ja uwielbiam To jaka się taka skradać. gra na przykład by była? Metro Last Light chociażby. No Można tam tak, no. wejść otwarcie, a można się przekraść przy... Znaczy na przy przykład Splinter Cellu, znaczy no nie, bo to akurat jest gra, co wymuszała w wielu momentach, bo były misje, gdzie nie można było się dać wykryć w ogóle, nie? Albo gdzie nie można było zabić na przykład nikogo. A w Metro dokładnie, to premiuje granie po cichu, bo można sobie tam duże fragmenty jakoś tam poomijać, ale jak chcesz, No tak, to możesz nawalać, nie? Prawdziwi bohaterowie nigdy nie O, umierają. dziękuję Recu. O, proszę bardzo, teraz zabij, Ale- proszę, pomści mnie. Aha, ja w Kurde, ogóle miałem pozdrowić ciężko. Martynę? Martynę, tak. To ja Martynę. pozdrawiam Martynę, Martyna pozdrawiam cię. Słyszałem, że mówiłaś, że coś do mnie pisałaś i ja cię olałem. Zweryfikowaliśmy to, ja nie mam nigdzie takich wiadomości. Także tak. Albo kłamiesz No, bardzo możliwe. i pójdziesz do piekła, albo ja tego nie umiem znaleźć. Także no, w każdym razie pozdrawiam. No, to elegancko. A, to jak jeszcze tak No. wracając do premier, to oczywiście warto byłoby powiedzieć o tym, jak wam się widzi Battlefield 1. Jeden. O, no to ja się tak w porządku. śmiałem trochę, szczerze. Śmiałeś się? Ale że jeden? Tak, że jedynka, dokładnie. Ja też trochę, ale tak pomyślałem, no dobra, no pierwsza wojna, tylko No tak. ja tak właśnie mówiłem, że pierwsza wojna to kurde, przyszło mi tyle podtytułów do głowy, mogło być tak na przykład Battlefield, nie wiem, First World War, nie? Mogło być Battlefield 1914, nie wiem, Battlefield The Great War, no, albo Battlefield 1, ale rzymska jedynka, nie? Tak jak No się tak, zapisuje dokładnie. pierwsza wojna, druga wojna. I No, mogło być cokolwiek właściwie. wszystkie te pomysły jakoś tak mi, no, wydają się logiczne, a ta jedynka, tak normalnie cyfrą 1, to się takie wydaje trochę dziwne, nie? Na przykład śmiali się u mnie widzowie, żeby się nie okazało, że to będzie Battlefield 1 na 10, nie? Ale nie, Albo no ewentualnie myślę, tutaj że chodziło po nie. prostu o to, że to jest jakby pierwszy Battlefield w chronologii ogólnie. No też tak można na to patrzeć. Ale w każdym razie, no ja się zajarałem trochę po trailerze. No ja Bo tak trochę, ale właśnie w miałem każdym nadzieję, razie- najbardziej liczyłem na drugą wojnę, ale pierwsza też spoko, szczególnie, że to jest temat bardzo niewyeksploatowany, wręcz nieużyty No prawie praktycznie. wcale. No. Ostatni raz chyba był poruszony, nie wiem, 15 lat temu? Nie, nie tak dawno wyszła taka gra Verdun. A, tak Coś jest. ala Red Orchestra, tylko w klimatach I wojny. Teraz nikt Ale to nie jest taki tytuł, no nie wydało tego żadne wielkie studio, nie? To nie jest taki AAA tak zwany tytuł. Takie gry AAA w klimatach I wojny no jeszcze nie było. Także no kurde, może być ostro. no może być. Chociaż z drugiej strony, mimo wszystko jednak już w tym roku wynik starcia Call of Duty kontra Battlefield jest jasny, przynajmniej dla mnie. bohaterowie żyją. Ale że co według ciebie wygra? No Battlefield, zdecydowanie. Przecież No. na Call of Duty jakiś hate spadł, nawet mimo tego, że będzie remaster Znaczy tego. potężny, czwórki. no tam No tak. na ten moment to pod filmikiem bodaj jest... No To pół jak miliona, ostatnio nie, więcej. patrzyłem to było już, co ty? Jak ja patrzyłem 700 wczoraj to było 000. 800 000 w dół i 200 z hakiem w górę. A teraz nie wiem czy już te łapki w dół nie dobyły do miliona, nie? W No każdym właśnie razie tam się no... też wszyscy śmiali tam, masakracja. że dobijamy do miliona dislike'ów. No i no w pełni zasłużone to jest według mnie. No tak, no w końcu sobie zasłużyli. Przegięli z tym. O Boże. Uleczyłbym się tutaj, ale niestety ulta nie mam teraz w tym momencie, żeby cię ożywić. Sorry. No trudno. Wiem, że spłonę w piekle i w ogóle. No ale kurde z tym Call of Duty to masakra. W ogóle jeszcze większa, bo to, że tam wychodzi następne Call of Duty i że będzie słabe to już tam nic nowego. Ale to jak zrobili chamski ruch w ogóle, zrobili remaster tej czwórki, która do dużo ludzi jest najlepszym Call of Duty, albo jednym z najlepszych. No na przykład dla mnie, to Modern Warfare to był w ogóle, po premierze to był szok. Pierwsze Call of Duty w ogóle tam w przyszłości nie gra, no bardzo solidna, do dzisiaj przecież są pełne
pełne serwery. No i Nie no, postanowili... ten pierwszy Modern Warfare to naprawdę Tak, kawał tak, dobrej tak. gry. No i robią remaster i kurde, no byłoby to genialne, ja bym w to grał jak głupi. Ja bym to grał jak głupi, nawet jakby to wypuścili jako osobną grę za te tam powiedzmy, nawet te 150 zł jak pełnowymiarowy tytuł. No a oni nie. Oni się zdecydowali zrobić to tylko jako nieodłączna część Legacy Edition i po prostu będzie najprawdopodobniej tak, że będzie jeden kod na 2 gry. No i nie ma opcji, no bo wiadomo, że jakby to było osobno, to zaraz by było na Allegro, na eBayu, na G2A. No. No a tak tak wszędzie by to... było. No trudno, no nie pogram. No chyba, że pękną, też Nie myślę, no. że jest taka opcja. Patrzę na to, jak się ciepło przy UBF1, to na pewno pękną. Chyba, że są idiotami, szczerze mówiąc. Znaczy według tego, tam ktoś się wypowiadał ze studia, że oni się tym nie przejmują i... O, że to Black Ops też miał pełno, że były negatywne oceny, a najlepiej się sprzedał ze wszystkich Call of Duty, nie? Bo wiadomo, że Call of Duty... No, Mają już tyle kasy, że się nie przejmują swoimi fanami. że tym co ludzie mówią to jest jedna rzecz, a ile to się sprzeda to jest druga rzecz i zaś pobije pewnie kolejny rekord i będzie 5 tak milionów w bliżej? pierwszy dzień. Podchodzę. No, nie wiem w sumie czemu tak jest, ale tak to jest zawsze z Call of Duty. Dzięki. Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają. Tam jest snajper. Ciekawe też jakie będą wymagania tego BF-a. Miejmy Tak. nadzieję, że nie jakieś szokujące. A nie jest też tak, że Spore oni na pewno. zapowiedzieli BFA 5? Nie. To BF znaczy no piątką jest jedynka, nie? Aha, no bo coś tam czytałem o 5. Nie, to tak było, że no tak się to roboczo a. mówiło piątka, no a się okazało, że tą piątką jest jedynka. No, takie coś wyszło generalnie. No także no w sumie niedługo się przekonamy, bo premiera już 21 października. 5 miesięcy. No już Takiem. niedługo. A Call of Duty jakoś też chyba w tamtych, w takim momencie mniej więcej wychodzi. No, Listopad? Coś prawdopodobnie takiego? Trochę później Co? tylko. Call of Duty zawsze tak mniej więcej wychodziło. Myślę, że w ogóle niedługo będzie szansa zobaczyć coś więcej z BFA na E3. Już w czerwcu. No jest taka Nie opcja, jak pamiętam najbardziej. kiedy dokładnie, Rozważam. ale no w czerwcu w każdym razie. Także no. No to zobaczymy, co elektronicy zaprezentują właśnie na E3, co Activision zaprezentuje. W ogóle też przy okazji E3 to pewnie też pojawią się nowe konsole, to właściwie nie tyle co nowe, co wzmocnione ich wersje. A ten Play. A, Jakie PlayStation to były 4K. 4,5. Tak. I co, chodzi o granie w 4K, tak? No z 4K i niby 60 FPS-ów, nie? No wymogiem właśnie ma być dla tych gier na PlayStation 4K właśnie to, że ma być te 60 klatek 1080p. To musowo, nie ma, że woli. Ale to już kurde będzie słabe trochę, bo nie będzie można się śmiać, że konsolowcy grają w 30 FPS. A wiesz coś? No. Ja nawet mimo tego, że jestem zaprawdziłem PC, to jednak mimo wszystko no szanuję konsolowców i niektórych Ja tytułów też zazdroszczę. szanuję, no ale wiesz, no już nie będzie tych żartów, nie? Bo już konsola po prostu osiągnie 60 klatek, tak? Ale w ogóle nie wiem czy pamiętacie jak wychodził Play 4 to też wszystkie gry miały chodzić minimum Full HD i 60 FPS-ach. Aha. A co się okazuje, że no te konsole nie wyszły takie mocne jakie miały być. A jeszcze Play 4 to jeszcze, ale na przykład na Xboxie One co chwila jest tam cięta rozdziałka i to jest tam 900p czy tam 950p. No nie daje W sobie ogóle rady. a propos Xbox One, to tutaj miało być jeszcze o tyle śmieszniej, że się mieli zdecydować na to, że będzie można wymieniać podzespoły w konsoli. Tak? To ja nawet nie Big słyszałem o Boxie czymś One. takim. No to nieźle, ale już się pojawiają opcje graficzne w grach konsolowych, także konsole już te swoje najmocniejsze atuty gdzieś tam mi się wydaje tracą. No, ja bym tutaj w ogóle kończył, przynajmniej u mnie. Nie wiem czy wy tam nagrywaliście Możemy. też sobie? No ja też sobie nagrywałem, ale Ja bym kończył, bo tutaj pół godziny już się zbliża. Także No. ja wam dziękuję za grę. Przyjemnie się grało, no fajnie było. korzystajmy. Ale chyba trzy zwycięstwa mieliśmy. No, nawet No, ja tylko jestem. z drugiej strony tak trochę mało to zrobiłem, szczerze mówiąc. Ja tam się pobawiłem, no. Trzeba korzystać póki za darmo, nie? No tak. No, także ja wam panowie bardzo dziękuję za uwagę. Dzięki wielkie. No my również I dziękujemy. cóż, i dziękuję widzom za uwagę. Jeżeli wam się podobało, oczywiście zostawcie tam łapkę w górę. Macie pod spodem linki do kanałów Recka MDK. No, to tyle.
Na razie. Cześć, pa. Cześć.